Bonjour mes chers élèves, j'espère que vous allez bien. La séance d'aujourd'hui, غادي نشوفوا la communication et acte de langage. Informer et s'informer sur un objet. Informer هي donner des informations. Informer quelqu'un. كتعطي معلومات. انت كتعطي معلومات لشي شخص آخر sur un objet حول شي شيء معين. Et s'informer, c'est toi qui demande les informations. انت كتطلب المعلومات. Ça fait informer et s'informer sur un objet. Avant d'écouter le dialogue, nous allons répondre à j'observe et je découvre. نلاحظوا أولا l'image شوفوا شنو فيها. السؤال الأول قال لك observe bien l'image et réponds aux questions suivantes. غادي نشوفوا بعدا l'image ديالنا شنو فيها. شنو كنشوفوا هنا في l'image ديالنا كنشوفوا une petite fille ياك un monsieur une dame ياك هادشي اللي كنشوفوا هنايا هادي une commode كيبان لنا هنايا un petit lit ياك un tapis هادي il s'agit d'une chambre à coucher صافي نشوفوا السؤال الاول شنو قالنا qu'est-ce que tu vois sur cette image شنو كتشوف هاد الصوره اول حاجه كتبان لك هي le monsieur la dame et la petite fille صافي هادشي اللي كنشوفوا je vois une petite fille un monsieur et une dame صافي السؤال الثاني qui peuvent être ces personnages شكون يقدروا يكونوا هاد الشخصيات هادو اللي كنشوفوا هادو تقدر تكون هادو لي بارون ديال هاد لا في هادي une petite fille avec ses parents يعني le papa et la maman ديالها ces personnages peuvent être une fille avec ses parents صافي واحد البنت مع الوالدين ديالها. La troisième question où se trouve-t-il فين كيتواجدوا هاد l'espace هذا قلنا il s'agit d'une chambre à coucher كنشوفوا لو لي كنشوفوا لو طابي كنشوفوا هاد بتيت هاد لارموار هادي صافي فين كيتواجدوا il se trouve dans une chambre à coucher في غرفة نوم. Quatrième question, à ton avis, de quoi peuvent-ils parler؟ في نظرك علاش يقدروا يكونوا كيهضروا هنايا في هاد اللحظة هادي؟ كنشوفوا هنا لا مامون رافعة صبعها بحال كت الانتردي ولا هنايا لو بابا شتي شنو هز في يديه تيليكوموند ياك وكيشير لها لهاد التلفازة الصغيرة هادي صافي سو ميني تيليفزور تلفازة صغيرة صافي يقدروا يكونوا كيهضروا على هاد التلفازة الصغيرة هادي. Ils peuvent parler d'un mini téléviseur. Ils peuvent parler d'un mini téléviseur. يقدروا يكونوا كيهضروا على هاد التلفازة هادي الصغيرة. Question numéro 5. Quel est l'objet accroché au mur؟ يعني شنو هو هاد الشيء هذا ولا هاد لوبجي هذا اللي ملصق في الحيط هذا accroché au mur هي لاصق في الحيط قلنا c'est un petit ou bien un mini téléviseur صافي l'objet accroché au mur est un mini téléviseur جهاز تلفاز صغير صافي دابا غادي نشوفوا لو ديالوج ديالنا voilà notre dialogue le contexte en rentrant يعني السياق ديال النص ديال الحوار en rentrant de voyage de chez sa grand-mère, Samira saute de joie en trouvant un mini-téléviseur accroché sur le mur de sa chambre à coucher. Son papa et sa maman l'accueillent en souriant. يعني عند دخولها من رجوعها من السفر كانت عند جدتها سميرة صوت دو جوا نقزت بالفرحة من لقات واحد التلفازة صغيرة لاصقة في الحيط ديال غرفة النوم ديالها. Son papa et sa maman l'accueillent en souriant يعني باباها وماما استقبلوها بالابتسامة. Papa, Samira, voici le mini-téléviseur dont tu rêvais. يعني ها هو التلفازة الصغيرة اللي كنتي كتحلمي بها بشحال هادي. Mille merci, ألف شكر. Enfin, je ne vais plus vous déranger et je peux l'utiliser comme je veux et quand je veux. يعني شكرا دابا ما غاديش نبقى كاع نديرونجيكم نصدعكم ونقدر نستعملو كيما بغيت ووقت ما بغيت. Tu sais Samira, un mini-téléviseur ne doit pas être utilisé comme on veut et quand on veut.
قالها واش كتعرفي بان التلفازه ما نقدرش نستعملوها وقت ما بغينا وكيف ما بغينا. Comment utilise-t-on un mini téléviseur? Je voudrais savoir plein de choses. Nous avons réglé ton mini téléviseur. Tu ne peux voir que les dessins animés et les documentaires. قالت له كيفاش غنستعمل هاد التلفازه؟ باغا نعرف بزاف ديال الحوايج عليه. قال لها صافي راه حنا ريقلناه لك وما تقدري تشوفي غير يعني ما غادي تقدري تشوفي الا الرسوم المتحركه والاشرطه الوثائقيه. اي كوا انكور بابا؟ يعني شنو بعد؟ وماذا بعد يا ابي؟ tu ne peux pas l'utiliser après 8 heures. شتي ما تقدريش تستعمليه مورا 8 ديال الليل. بيان سور باش تنعس بكري وباش تفيق للمدرسه مزيان. bien entendu papa. et pour la console صافي يعني مفهوم ابي. وماذا عن لا كونسول؟ لا كونسول هي ديك يعني لا كونسول دي جو يعني ديال الالعاب. La maman, tu peux la brancher dessus et jouer avec tes jeux préférés. يعني تقدري تبرونشيها من التحت ديال التلفازه ديك لا كونسول دي جو وتلعبي بالالعاب ديالك المفضله. Vous savez bien que je suivrai tous vos conseils. يعني كتعرفوا بانني كنسمع وكنتبع جميع النصائح ديالكم. Oh merci merci encore mes chers parents. يعني شكرا مره اخرى ابي وامي العزيزان. صافي هذا هو لو ديالوج ديالنا. نرجعوا نقراوه une autre fois باش نفهموه اكثر. En rentrant de voyage de chez sa grand-mère, Samira saute de joie en trouvant un mini-téléviseur accroché sur le mur de sa chambre à coucher. Son papa et sa maman l'accueillent en souriant. Samira, voici le mini-téléviseur dont tu rêvais. Mille merci, enfin je ne vais plus vous déranger et je peux l'utiliser comme je veux et quand je veux. Tu sais Samira, un mini-téléviseur ne doit pas être utilisé comme on veut et quand on veut. Comment utilise-t-on un mini-téléviseur? Je voudrais savoir plein de choses. Nous avons réglé ton mini-téléviseur. Tu ne peux voir que les dessins animés et les documentaires. Et quoi encore papa? Tu ne peux pas l'utiliser après 8 heures. Bien entendu papa. Et pour la console? Tu peux la brancher dessus et jouer avec tes jeux préférés. Vous savez bien que je suivrai tous vos conseils. Oh, merci encore mes chers parents. ندوزو دابا les questions, j'écoute et je comprends. Quels sont les personnages du dialogue? شنو هما الشخصيات ديال الحوار ديالنا؟ قلنا sont Samira et ses parents. يعني سميرة والوالدين ديالها والأب والأم ديالها. Les personnages sont Samira et ses parents. Où sont-ils? يعني فين كيتواجدوا؟ où sont-ils؟ كاينين ils sont dans la chambre à coucher de Samira. في غرفة النوم ديال بنتهم سميرة. De quoi parle-t-il? علاش كيهضروا؟ ils parlent du mini téléviseur. كيهضروا على داك التلفاز الصغير. Que font les parents de Samira? شنو كيديروا الوالدين ديال سميرة هنا؟ كيوريوها كيفاش دير تخدم وكيفاش كدير تستعمل لو ميني تيليفزور. صافي il lui montre يعني كيوريوها comment utiliser le mini téléviseur. كيوريوها كيفاش تستعمل داك الجهاز ديال التلفاز الصغير. que veut savoir سميرة؟ شنو بغات تعرف سميرة؟ que veut savoir يعني il s'informe يعني il demande des informations. باغا تعرف يعني باغا تعرف يعني المعلومات على لا كونسول برونشي او ميني تيليفزور. صافي سميرة s'informe sur la console branchée au mini téléviseur. يعني كتسولهم على لا كونسول ديال لي جو ديالها بغات تشوف كيفاش دير تستعملو وكيفاش دير تلعب به. صافي ندوزو دابا لا باج سويفونت. هنايا après l'écoute قالك observe les photos et donne le maximum d'informations à tes camarades sur les deux objets. غادي تشوف هاد الصورات بجوج اللي عندنا هنا وغادي تعطي الماكسيموم يعني اكبر عدد المعلومات لاصدقائك على هاد الصورتين هادو. aide-toi des expressions de la boîte à outils. تستعمل هاد les expressions هادي. هي les expressions pour donner des informations. Je t'informe que, je te fais savoir que,
je porte à ta connaissance que, il s'agit de, c'est parce que, c'est tu. وهنا les expressions pour نتا كطلب المعلومات. Tu demandes des informations. Qu'est-ce que, pour quelle raison, comment est-ce que tu peux m'informer, est-ce que tu peux me dire, peux-tu m'informer et je voudrais savoir. Ça fait نستعملوا هاد les expressions باش نعطيو les informations les camarades ديالنا على هاد les photos هادو. نبداو بلا فوتو الاولى. هذا شنو هذا؟ c'est un gros bateau. هذا c'est un bateau. غادي نحاولوا نعطيوهم معلومات على لو باطو ديالنا. صافي ها هو لو باطو. image 1 bateau. احنا استعملنا l'expression الاولى je vous informe يعني كنعلمكم ولا كنقول لكم كنعطيكم des informations. je vous informe mes camarades que le bateau est un grand moyen de transport. يعني واحد الباطو راه واحد الوسيله ديال النقل كبيره ماريتيم يعني بحريه وسيله نقل بحريه كي فلوت سور لو يعني اللي كتمشي تطفو فوق الماء. il peut transporter les marchandises كيقدروا يعني نقلوا فيها السلع والبضائع et aussi les voyageurs ايضا كنقدروا نسافروا فيها. savez-vous mes camarades que celui qui conduit نسيت هنا celui qui conduit صافي قلت لكم شويه مزوم. savez-vous mes camarades que celui qui conduit le bateau s'appelle un capitaine. واش كتعرفوا اصدقائي بان داك اللي كيسوق الباطو كنسميوه يعني كابيتان قبطان. je porte à votre connaissance que le voyage par bateau peut durer plusieurs jours. يعني كنضيف المعلومات ديالكم بان السفر بالباطو راه يعني il peut durer plusieurs jours يعني كيتعطل بزاف يقدر يدوم لايام وايام. صافي دابا نشوفوا هادو هما لي زانفورماسيون اللي عطينا حنا الاصدقاء ديالنا. دابا نشوفوا لا دوزيام فوتو. عندنا هادي سي ان افيون طائره. صافي savez-vous يلا ها هما المعلومات ديالنا على لافيون. savez-vous que l'avion est le moyen de transport le plus rapide et le plus confortable. كتعرفوا بان الطائره يعني وسيله ديال النقل يعني الاكثر سرعه والاكثر راحه يعني السريعه جدا والمريحه اللي كيبغي يوصل مرتاح وفي وقت وجيز كياخذ لافيون. l'avion est un moyen de transport aérien يعني واحد الوسيله ديال النقل يعني جويه qui peut transporter حتى هي نقدروا نهزو فيها les voyageurs et les marchandises. je vous informe que celui qui dirige l'avion s'appelle un pilote ou un aviateur. يعني وكنعلمكم ولا كنضيف المعلومات ديالكم بان celui qui dirige l'avion يعني هذاك اللي كيتحكم لنا في الطائره شنو سميتو le pilote ولا un aviateur. كنقولوا ربان طائره. صافي دابا غادي ندوزو لاكتيفيتي الثانيه. لاكتيفيتي الثانيه كتقولنا observe la photo et demande le maximum d'informations à tes camarades. دابا انت غادي تلاحظ هذه وانت غادي تسول. دابا انت tu demandes des informations. aide-toi la même chose aide-toi des expressions de la boîte à outils. غادي نستعملوا هاد لي اكسبرسيون هنا ديال لا بواط ا اوتي. اول حاجه غادي تشوف الصوره شنو غادي تبغي تعرف شنو هادشي اللي في الصوره. غادي تقول له دو كوا ساجيتيل يعني شنو هادشي دو كوا ساجيتيل. سي اون فوزي يعني غادي يجاوبك صاحبك غادي يقول لك سي اون فوزي صاروخ. غادي تقول له انت ا كوا سير اون فوزي علاش كتصلح لنا الصاروخ شنو كنديروا به. Elle sert à transporter les scientifiques dans l'espace يعني كتصلح باش يعني كنقلوا ولا باش كنطلعوا العلماء للفضاء. Elle se déplace grâce à quoi يعني باش كتحرك هاد الصاروخ هاد لا فوزي دي باش كتحرك. Elle se déplace grâce à un moteur يعني بواسطة واحد الموتور واحد المحرك qui a besoin d'une grande quantité de carburant يعني اللي كتكون محتاجه لواحد الكميه كبيره ديال الوقود باش تطلع ديال البنزين.
لحقاش كطلب واحد السرعه كبيره، يعني خصها واحد الكميه كبيره ديال الكاربيرون. غادي تقول له عاوتاني اسكو لا فوزي فول ا لا ميم فيتيس كان نافيون، يعني واش الصاروخ كيطير بنفس السرعه بحال الطائره؟ نو الي بوكو بلو رابيد، هي راك اكثر سرعه اي بوكو بلو ليجير. صافي قلنا نو الي بوكو بلو رابيد اي بوكو بلو ليجير، يعني هي اكثر سرعه واكثر خفه، يعني خفيفه بزاف على الطائره وكتمشي بسرعه فائقه. داكشي علاش خصها une grande quantité de carburant. Ça fait mes chers élèves, بهكا نكونوا كملنا la séance d'aujourd'hui. Merci pour votre attention et à la prochaine séance, Inch'Allah.